געווען אמאל א משפחה וואס איז דורכגעגאנגען גאר א שווערע תקופה, ס'האט זיך געקאכט עפעס א צרה דארטן און די משפחה איז געווען זייער צובראכן. דער טאטע האט געזוכט א וועג צו מעודד און מחזק זיין זיין משפחה אז זאלן עס אנקוקן מיט די ריכטיגע בליק, מיט א גם זו לטובה'דיגע בליק. האט דער טאטע גענומען דריי טעפ און אריינגעלייגט אין ערשטן טאפ קארטאפל, potatoes, אין דעם צווייטן טאפ האט ער אריינגעלייגט אייער, און אין דריטן טאפ האט ער אריינגעלייגט צעריבענע קאווע בונדלעך. און נאך א גוטע פאר מינוט וואס אלעס האט געקאכט, האט ער צוזאמגערופן זיין משפחה און ער זאגט פאר זיין משפחה אזוי, לאמיר געבן א קוק וואס דא גייט פאר. לאמיר נעמען דעם קארטאפל. וויאזוי האט די קארטאפל אויסגעקוקט פאר מען האט עס געקאכט? הארט. יעצט נאכן קאכן? ווייך. מען קען מאכן פון דעם א mash potato, גאנצן צוקוועטשן. לאמיר נעמען דעם אייער. פארן קאכן, לויזע אייער, רינעדיג. יעצט, נאכן קאכן, הארט. הארטע אייער. יעצט לאמיר גיין צו די קאווע בונדלעך. פארן קאכן, טרוקענע שטויב. יעצט, נאכן קאכן, אה, געשמאקע קאווע. זאגט ער אזוי פאר זיין משפחה, אונז האבן א ברירה, ס'קאכט זיך א צרה ביי אונז. אונז קענען עס נעמען אן א וועג ארויסגיין דערפון צוקוועטשט, צוקלאפט, א צוקלאפטע הושענא, mash potato, אויסגעקוועטשט אינגאנצן פון אונזער צרה, exhausted. אונז קענען ארויס פון אונזער צרה הארט פארביסן אויף יעדעם איינעם, פארקלאפט פון דעם צרה. אבער אונז קענען ארויס פון די צרה מיט א געשמאקע experience, אה! ארויסנעמען עפעס א טובה דערפון, גם זו לטובה. יא, די בליק אויף א צרה ווענדט זיך אין די בעל צרה, ס'ווענדט זיך אין אים ווי אזוי ער קוקט עס אן, מ'קען אייביג טרעפן א טובה דערפון, און ס'איז בעצם א סגולה, ס'איז א סגולה זאל זיך טאקע איבערדרייען לטובה, אזוי ברענגט די הייליגע בארדיטשובער רב פון די דרושים אויף פורים, אז ווען א מענטש זאגט גם זו לטובה אויף א זאך וואס די ערשטע רגע קוקט אים אויס א רע, וועט זיך עס איבערדרייען לטוב, א סגולה פון די הייליגע בארדיטשובער רב אין די דרושים אויף פורים, דרוש ד'. ס'וועט קיינמאל נישט קומען קיין שלעכטס אויף אים זאגט ער, וכל הדברים יתהפכו לטוב. א בליק אויף א צרה מיט די ריכטיגע בליק דרייט עס איבער לטוב. און אפשר וועגן דעם, קען זיין, טרינקט מען יעדן צופרי א קאווע, מען הייבט אן די טאג מיט א קאווע. אה, א געשמאקע קאווע צופרי. ס'קומט א טאג, ס'זאל קומען א גוטע טאג אויף יעדעם איינעם, א געשמאקע טאג אויף יעדעם איינעם. הייב אן דיין טאג מיט דעם ריכטיגן בליק, מיט די קאווע'דיגע בליק. דריי אלעס איבער און מאך א געשמאקע experience פון דעם. ראשית עריסותיכם, גלייך צופרי ווען מען קומט ארויס פון בעט, געב א קוק און זאג אלעס איז לטובה. געב א קוק אויף דיין קאווע ווען דו טרינקסט עס און זאג, אה, איך טרינק יעצט א פיינע קאווע, לאמיך טרייען צו אריינלייגן דעם קאווע אין מיין גאנצע טאג, מאכן עפעס טוב דערפון. כ'האב געזען די שבת א מורא'דיגע מעשה. כ'וויל עס מיטטיילען מיט די צוהערערס. הרב זיכערמאן איז א רב פון ארץ ישראל, און ער איז געווען א שטיק צייט א רב אין די שפיטאל פון מעייני הישועה אין בני ברק. איז ער געגאנגען באזוכן יעדן טאג חולים פונעם שפיטאל, און איין טאג קומט ער אריין צו א איד א חולה דארטן, א פעטרישקע ממש, קען זיך ממש נישט רירן, און דער איד צובראכענערהייט געט ער א פרעג פון רב זיכערמאן, איך האב א שאלה זאגט ער, איך זאג דיר די ברכת השחר יעדן צופרי, און איך טראכט צו מיך, קען איך נאך מאכן שעשה לי כל צרכי? איך קען מיך שוין נישט רירן, כ'האב נאך עפעס א תפקיד אין מיין לעבן? כ'האב נאך עפעס וואס אויפצוטון דא? ס'איז שוין גארנישט, עובר בטל, כ'קען מיך נישט רירן. רב זיכערמאן האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן, זאגט ער אים, באלד קומט הרב וואזנער אריין דא באזוכן, לאמיר אים פרעגן די שאלה. ווען הרב וואזנער איז אריינגעקומען אין דעם שטוב, האט הרב זיכערמאן פארגעשטעלט די שאלה פון דעם חולה פאר הרב וואזנער. רב וואזנער הערט די שאלה און צעשמייכלט זיך און זאגט אים, איך וויל דיר פארציילן א מעשה. ווען איך בין געווען יונג, כווינע טאליע. האב איך זיך געלערנט ביי מיין מורי ורבי הרב הגאון ר' מאיר שפירא זכר צדיק לברכה. געווען אמאל א תלמיד פון לובלין אין ישיבה וואס איז געווען נישט געזונט, און ר' מאיר שפירא איז געגאנגען באזוכן דעם תלמיד, האט ער מיך מיטגענומען צו גיין באזוכן. דער תלמיד איז נעבעך געווען זייער קראנק און זייער שוואך, זיך קוים געקענט רירן. ווי נאר ער האט געזען זיין רבי געקומען צו אים, האט זיך דער חולה ממש אנגעשטרענגט און ארויפגעלייגט א שמייכל אויפן פנים בשמחה, און ר' מאיר שפירא פרעגט אים, מיין טייערע תלמיד, לשמחה מה זו עושה? וואס ביסטו אזוי פרייליך? קענסט זיך קוים רירן. רופט זיך אן דער תלמיד מיט פערל ווערטער צו זיין רבי, רבי, איך קען שוין גארנישט, איך בין קראנק, איך בין א חולה, אבער וואס שטייט אין חזל אויף א חולה? אז די שכינה איז שורה אויף די קאפ פון דעם חולה, למעלה מראשותיו איז די שכינה שורה דארטן. קומט דאך אויס די אייבערשטער איז מיט מיך, און אונז ווייסן דאך אז די אייבערשטער פארנעמט נישט קיין עצבות, ווען ס'איז דא עצבות איז די אייבערשטער נישט דא, אז איך וועל זיין בעצבות וועל איך שוין טאקע גארנישט זיין, אזוי כאטשיג בין איך א חולה האב איך די שכינה מיט מיר, בין איך בשמחה ווייל איך וויל האלטן די שכינה מיט מיר, אז איך בין בשמחה, בלייבט די שכינה דא, האב איך די אייבערשטער, די אייבערשטער איז מיט מיר, על ראשי שכינת קל. ר' מאיר שפירא איז נתפעל געווארן פון דעם תשובה פון דעם פון דעם תלמיד. רופט זיך אן רב וואזנער צו דער חולה אין שפיטאל פון מעייני הישועה, האסט א שאלה צו דו קענסט זאגן שעשה לי כצרכי? דו ווייסט דו ברענגסט אראפ די שכינה אויף דער וועלט? אז ס'איז דא א חולה מיינט אז די שכינה איז דא, איז דא דא השראת השכינה, דו פרעגסט וואס דו טוסט אויף אויף דער וועלט? דו ברענגסט אראפ די שכינה אויף דער וועלט! אה! א בליק! א ריכטיגע בליק! א גם זו לטובה'דיגע בליק אויף א צרה.